Ala whai mai Samoa ni Taeao fou. Whaftai le alofa maleanga le leo tātou tamau le langi. Tātou toi au ria mai le nei aso fou. Ai au mai asi o tātou Tapua'iga le atua. Ala mai ale nā peli ma le ki tara. O te ala i le Taeao lava. Lea li ie. O te vivi ia te oe i luma o le nu. O te whaipesenga fo ia te oe i luma o tangata. A wau a sili lo walofa i le mawarunga o le langi. O lou whamao ni fo i o iau. Si o tātou te talo mo le nganga pa ia. Tātou wifo ma te talo. Le atua ma mānae lo mātou ta māe whaavavau. Wo atu lo atu nuu le nei Taeao la mātou Tapua'iga whaia nei. Aua mātou mua i puluna una wina la ua fio nganga pa ia. A fio maia e te taitai atu le Tapua'iga lo atu nuu a whaia. Ia mātou whaia o mea uma. Ia whaasirisiri na i peo lo lava vi inga. Ia la lava ia Yesu ke riso o mātou te talo atu ai nei. Amen. Ole, whaitau wina o le tusipaia. Tusi whirwhiria o le nei Taeao, mua mai lea ni whenginga fau. Tala le leino whaama wina e luka o lona mata upo se fulu. Te whaitau wina le fua upo se fulu ma le fitu. Se ia whaangata mai le lua se fulu. Luka mata upo se fulu. Fua upo se fulu ma le fitu. Se ia whaangata mai le lua se fulu ma le lua. Whaafonga mai au te whaitau wina. Ua toi fo i mare to a fitu ngā fulu ma le oli oli. Ua whapea mai. Lea li ie. Ua usi ustai mai te moni a te i mātou. O nā o lou suafa. Ua whetalai atu o ia ia te i lātou. Na o iloa sa tani ua pa ua mai le langi pe o le wila. Whauta. O te whawai a te o tau le pule e soli ai ngata ma akarawa. Ma le malosi uma o le fili. E lea i lava se mea e le anga ai o tau. Ai peitai. Aua tau te oli oli le nei mea. Ina ua usi ustai a nganga i a te o tau. Ai oli oli o na ua tūsia o tau ingoa i le langi. O le lava i tu waso o matua fia fia ai o ia i le nganga pa ia u whape atu. O te whawhetai a te oe lo tamai. O le ali o le langi ma le lalo langi. Ina ua ena nā ia mea i e popoto mai e atama mai. A ua whaalia atu ia mea i tama vale vale. O lea lava lo tamā. A ua o lo fina ngalo lava lea. Ua tuina mai mea umai a te au e lo tamā. E le ai se tasi ua iloa le atali. Ua nao le tamā. E le ai fo se tasi ua iloa le tamā. Ua nao le atali. Ma se ua loto le atali e whaali atu iai. Whamanuia mai lea tua e ala le tātou whaitau ma whaalongolongo ia nā fionga paia. Ma ia tō maotu pe ia te ialo na lava vi inga nei se ia o le whaavavau. Amen. O le la unga e le suafa mamalu o le atuarta maa le alo ma le anganga paia. Ia whaonga ina se vahenga o le fua upa se fulu ma le fitu. O te toi whaitau ina. Lea li ie. Ua usi ustai mai te moni a te i mātou, ona o lou suafa. Manatu au tū o le nei Taeao tu sai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso. Alu ma whaapea o na whai. Alu ma whaapea o na whai. O lea ua, o fo'i ana le toa fitunga fulu. O e sa ui le wao luko wheai le tau mori mori ina o le tala le lei. I a ai ma whaua a ai. Hau se ngaluenga sa tau whaua ai le mai ma le mangalo. Na sa vavalia i le ala o loo fola i le amusia ma le inosia. E la e i le mativa ma le onge whaale tino. Au au le mori mau. Au lava ni a vea se te tupe po se isi lava mea. A sa vavali vo i lalo e le heini se e vai. Ona tu fasili lava leo le mafau fau. Pena whape i le whaatinonga o le ngā ruenga.
pe a whai o rea. Ioi. O le au sisina lea o lo ali mautinoa mai ai. Le au penga sili o na whaatau ma ai o na i tū. Lewe sili o le ale au penga. A lea. O le suafa o Iesu. Suafa o Iesu. O maia. I nao atu ma whaapea o na whai. Whai a whaape whea. I o tau awele fua o lo ingoe. Whai aile ngā ruenga. Ale maalosi lilo lea na. Nā fuai o nā ei whanua le whaatau tainga. Ma le tala o le oli. Lea li ie. Ua usi ta i maite moni ia ta i mātou. Ona o lo suafa. O le suafa o Iesu o lo. O lo ta uia i to tonu le mana siri ese o le atua. Ua whaalua i le tamalo na nganga i lona atali. O le anganga e whaingo fie ai mea whainga tā. E tutupu ai wa venga ma mea le lei, e lei mawhau whauina e ona tutupu. O le ausi usita i o te moni. Mea whainga tā ia, ma mea lei mawhau whauina le toa fitu ngā fulu e ona tutupu. Mea le tai ona o iai, so la tō malosi ma seiloa. A lea ua tala fulu tapa au. Ona o leo fofongia o mea tutupu. Ona o le suafa o Iesu. E muri ai au maile li potia le ngā ruenga. A ua lewa ona sila fia e Iesu le manuia o le ngā ruenga. E mai Iesu. Na o iloa sa tani ua pa u mai le langi. Te mi lava na tutupu. I wawenga i le ngā ruenga le au sere saito. Te mi vole nana iloa e Iesu. O loo whapena o na whai ele au so. Ua tu lia ele au so o te moni. Ona o le suafa o Iesu. Le pule le nā Iesu o tu ina ele au so. O le pule ele au iei le pule ale tangata. A o lea ua tō whaamatu parapala. Pule lava lea na tu ina ele tamairo na tali. O lo matua manino lele iai so tanga vāwala lata o le atua malona alo Iesu Keriso. O le mori mau. Ua tuina mai mea umai a te au e lo tamā. I lea se tasi ua ilo le atali i ua nao le tamā. O lea i fo se tasi ua na ilo le tamā. Ua nao le atali i. Ma se ua loto le atali i e whaali iai. Tautia le pule. Ma tautia le pule. Lea ua loto le atali i. Ave le fitu ngā fulu. E so li ai ngata ma akarava. Ngata ma akarava i le mawhauwhaunga wha e Peru. Wha ilonga o le fili ma le ti Apollo. Ioi, peitai. O le pule. E leo se pule mao ai se mita. E leo se pule e tupu ai se fia sili. A o le pule te tau ai o na tātou uo ma whapea o na whai. Te tala Iesu, au atau te ori le nei mea. Ona ua usi tai angangare anga i a te outou. Na o le nei tau te ori ai. Ina ua tu sia o tau ingoa i le langi. Whai o mea uma i le suafa o Iesu. O le tu sia lava lea o tātou ingoa i le langi. O le tiute o le tangata ua na o le alu ma whapea o na whai. O le pule ma le mana e whai ai. O le mea patino lea e fōa i mai e le anganga o le atua. Whatau waa ma ngā o le tangata. A ua whao ngā ina e le anganga e ala le suafo Iesu. E whai ma upenga e whai ai le ngā ruenga. E tau ia la le ngā ruenga. Au mea ua whai ai. E ale atua ia. Fofola le anganga whaafitai Iesu Keriso i lon tamā. Ua lea ua fua mai tāma vale le ngā ruenga e tau wala atu i lona suafa. A ua iana nā i e popoto mai ata mawai. Tāma vale o lola lafo mai i ata o le whaatau waa. O le ngau. E tai o le ngau lea e whaingo fie. Ona whaatumu mu whaatotonga e le atua.
I lona nganga e ala le suafa o Yesu Keriso. Au e poto mai ata mamai manatu o ruka. O ila tau ia ua whaingataa. Ona i loa le fina ngalo alofa ma le mana siri ese o Yesu Keriso. Le alawa na e malo ai le ngaruenga le fitunga furu. O lo nātou mativa ma le whātauwa. O i nāna pula mai ai le mala malama tūlanga ese o le suafa o Yesu. Sa whiau fo i leo le tala le leo le nita e au Samoa. A tofi mati ute ese o tofu si ai tātou. Ia whaia mea uma e tau wala atu le suafa o Yesu. O lona winga. Ia whaia ma le maa ere ngā ma le wha maoni. Ui tātou wa nao ni tangata e whaatau waa. Ngā ua whaatou tonga i tātou e le atua e ala i to whinga ma mea o tātou maua. O fua ia o le anganga. E au ai ona whaia mea uma i le suafa o Yesu Keriso. Ina ne i mao so tātou mita. Ona peile o tātou e poto ma e ata mamai. Uana nai e le atua mea nei. Ia tātou o ma whaapeo na whaile fina ngalo le atua. Au waele le iona wala au mai. Au lo whaapeo na whai. Ono Yesu. Amen. O le a tātou pese atu le pese ono se furu mare tolu. Yeah.
le tātou wifo, ma te talo I le atua. Le atua tolu tasi pa iai lo mātou ta mai whaavavau. O le atua o le langi, ma le laro langi ma mea uma o tumu ai. O mailo watunu ui le nei Taeao le mātou Tapua'iga lo mātou ta mai. Se I mātou sulaina pea lo alofa ma lo wanga le lei whai pea I se o mātou watunu. Wa ala mea uma I le suafa o lo awa fiu. Tau manui ai fe au malawa singa. Fea ngai malo watunu. Mātou whawhetai. O e tai manuia mai le soifua ma le ola lo watunu ui le nei fo I Taeao fou. O le aso o whao popo. O le malosi o whafowina. Asa uni fe au mangaruenga o le nei fo yaso. Whawhetai ua manuia si o mātou watunu o Samoa. Mai lava I ona taitai se I o lava I se ua o pito I titi. Ui ai na whanongoina le tele o whaafita auli. O le malanga le malima le oti. Ai whaafetai no mātou ta ma. Whaafetai le ola ma le malosi. Whaatino ai na mātou fe au mangaruenga. Whaafetai lo ta mau a inga. Ua lasi mātou lasi ua e whasoa soa. Tau si ai lo mātou ola I tino tele na ualo o lofa ta ma. Whaafetai tofi o ta aleni ma anga waa ese ese. Ua e whaatou tonga ina ai lo mātou vai vai. Whaonga ina ai lo mātou ola o ta aleni ua e au maia. Tau sia o na i o mātou a inga o le atina enga o si o mātou watunu. Ai alu fina ngalo malau tala I le lei. Whaafetai le soifua manuia ma le ola solo le lei. Whaafetai lo mātou ta mai le file mu ma le mawhana whana o la ua fio. I le nei vai tau o le whaamai lo mātou ta mai. Wa ia lava lo alofa whai pea I a Samoa. Wa ua e malutia pea I mātou I o awanga le lei. Whaafetai lau tusi pa ia. Whaafetai lo wanganga ua. Tau toa ina pea o mātou tangata. Whaafetai sili o le whao la tanga I ala le soifua o lo walopele o Yesu Keriso. Ua matala e le whai tutoa le ola e whaavavau. Ina ua mātou salamo ma whaatua tua pea I la ua fiu. Mātou whaatou ese lo mātou tama. E anga sala ma anga sala pea lo watu nuu I lau sile whangati. O numia pea lo mātou ola ma whainga malo losi ale fili mariti a polo e tau whao sooso. A ua whaia ina fo I lo mātou ola whaatua tua I lau ua fiu. Mātou talo lo mātou tama. Pa pale mai ala ua fiu si o mātou watu nuu o Samoa. Whaia ni loto fouma ni loto e mamai to tonu ia I mātou. O le tino ma le toto o lo waropele o Yesu Keriso. Ia o ngā lavalea ia I mātou lo mātou tama. Ao I mātou ia mātou I loa le winga o le salamova maoni ma fo I atu I la ufiu. Mātou talo lo mātou tama. Te ie whamanuia se o mātou atunu o Samoa o lana whainga mālo. Ie ua avea mataitai. Se ia o lava I se ua o pito I titi. O le tangata malana ua e tofu iai. Mātou te talo, whaatupu ma whaafou se malosi. Whai ia mātou o nanga ua e tofi iai lo mātou ola. Mātou talo lo mātou ta mā. Nai ta mā matina mātou tua. Ho tanga se ngase I tonu a inga. Ia iai le mana wha malo o loo la ua fio ia te ila tau. Alofangia fuina ia mātou whanau. Ia o onga. Ia iai le file muma le mawhana whana o la ua fio. Mana tua e o le to ese o noli. Whata malamale le manatu ma mafa. Ia o ina pea ila tau e ala lo fina ngalo lo mātou tua. Mātou iai le nei vai tau o le wha mai lo mātou ta mā. Tau sia pea e la ua fio se o mātou mālo Samoa. O mātou te talo whapitoa lo mātou ta mā. Manatua I pea Lucia ma Ukureni. Ona o le maua se nofo le lei. Mātou te talo.
whaamalulu ina e lau fio loto ua maa atu. Na ia moa se file mu ma se whiaro whaninga sili mai lau fi. Mātou te talo lo mātou ta mā. La fua i atu fuafuanga o le ne yaso. Ia hawa li tia mea umai le whaatasi mai pea o lau fio. Nisi o mātou te talo. O mātou ofo i nātu. Whai alo fina ngaru. Ai au alava o lo mātou whaatau anau. A o le manuia ma le file mu o lau fio le atua le tamā. Le alofa sisili ese o Yesu ke riso lo mātou o lii ma lo mātou whaola. Tu mamailea i lunga o Samoa ma le larolangi atoa. Nei se i o le whaavavau lava. Amen.